Sana pul vereyim. Niye sen pulu? Dedim ağzına dokunamadım. Don alassan. Ha. Ne deyirlər atıya? Çok sayı. Sen de sağ ol. Hara qaçırsan az? Don almağa? Az pulumu ver mənə. Ha, pulumu ver mənə. Kapı var. Ha, pulumu ver mənim. Vermiyorum. Az pulumu ver. Vermiyorum. Az buraya gel. Ay kız. Pulumu ver mənim. Ay kız. Hey. Az mənim pulum qalmadı axı. Mənim cibimdə pulum qalmadı. Birim ver mənə. Birim ver mənə. Vermiyorum. Ver mənə pulumu. İçeri doğru. Onu vermeye. Onu vermeye. Onu vermeye. Onu vermeye. Yox, Onu vermeye. yaxşı. Pulumu vermədik. Az mənim pulumu ver. Az mənim pulumu ver. Ver, nə ola. Onda sənə yenə pul verəcəm. Vereyim. Şehir denən verim. Verdiğim pulumu. İndi bir şehir denən pulumu verim. Çasta baba, çasta baba, güzelim, çastaya, çasta var. Şahmaştı, görüştü, ve sen yaptın, dediş, açtı, taya, dalı, açaya, çoğdura, dolaşa, Dağlar. dağlara, kutaya, dedişi, görmeye. Aferin. Ala onda, ala bu pulu. Verdim sana. Aç tosa. Bir tane şey dedim. O birisi şehri de denən verim. Aç olsa gel sana ondur. Ya. Aç tosa. Dersana. Dersana. Versana. Kötayı doldusana. Kötayı yavaşlasana. Uyuğu. Sakal. Aç kuyruğu. Çok sağ ol. Bir o. Tosa diyor. Gözünü ayırıyor. Yığar bayram koca. Çıkar bana koşudan tedavi kuruyor. Aferin. Onda ala hamısını verim. Bunu da vereyim. Bunu da verim. İndi mənim pulumu gətir. Yoxsa səni tutsam pis eləyəcəm. Pulumu gətir. Ay qız. O nə tər yeriməkdə? O nə tər yeriməkdə? Az, o nə tər yeriməkdir? Boy, o kimdir? Ana. Anan gəldi.